Добрый вечер. В прямом эфире передача «Добрый вечер, Осетия». Везерта хорс. Комкоммӕ эфиры налӕвӕрд Дезер хорс Ирыстон. Ӕмӕ абон мӕ уазӕг у Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Губусты Алан. Дезерта хорз, Алан. Дезерта хорз. Алан, нӕ ныхас хъуамӕ бакӕсӕм сюжетмӕ. Табу всем. Знауыры районы актуалондӕр проблемӕтӕм хауынц нуазыны донфӕндӕгты уавӕр, уӕнгтыл рухсытӕ бакӕнын, автомат цӕрӕнуӕтты фарстытӕ дӕр. Инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты Знауыры районы 2012 азы арӕзт ӕрцыд стӕсфатерон цӕрӕн хӕдзар. Цы хӕдзӕрттӕ дзы арӕзт ӕрцыд, уыдонӕн сӕ мансардон хатӕнты дӕр ӕвзонг бинонтӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн фатертӕ ӕмӕ скъуыддзаггонд ӕрцӕудзысты ноджыдӕр стӕс бинонты цӕрӕнуатон проблемӕтӕ. Хъуамӕ перегородкӕтӕ саразӕм дуӕрттӕ джис, канализацийы кӕронмӕ ссӕуы, донджы ссӕуы уӕлӕмӕ. Мӕстмаджы хъӕуы квадратурӕ сметамӕ гӕсгӕ, проектмӕ гӕсгӕ сараздзысты. Сӕмӕцынджах проект дӕр ссӕуы, проектировщик. Мӕ сын мӕнӕ молодой семьята чисто. Допустим, мӕ нуждаются жилье. Ӕвдунӕн Хъуамӕ сид кӕнӕм, рахизӕн кӕнӕм квартирӕтӕ. 2002 ӕртыккӕгӕм азы ма арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр иу ахӕм цӕрӕн хӕдзар. Цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕнын, фӕндӕгты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ рухсы плафонтӕ раивын ацы хъуыддӕгты районы администрацийы къухдариуӕгадӕн бантыст дзӕвгар куыст бакӕнын. Куыстытӕ адарддӕр кӕндзысты ацы аз дӕр. Хъӕууон хӕдзарады фӕдыздӕхтыл дзургӕйӕ дӕр хъӕуты бирӕ проблемон фарстытӕ ис, фӕлӕ уыимӕ иумӕ банысан кӕнын хъӕуы, районы кӕй кусы цалдӕр фермерон хӕдзарады, уӕд гъӕдджын продукцийӕ ифтонг кӕнынц ӕрмӕст сӕ районы цӕрджыты нӕ, фӕлӕ ма горӕт Цхинвалы дӕр. Районы ма уагъд ӕрцыд алыхуызон культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ дӕр. Культурӕйы къабазыл дзургӕ Бехъмары хъӕуы цӕрджытӕн арӕзт ӕрцыд культурӕйы хӕдзар, цӕмӕй дзы сывӕллӕттӕ архайой ӕмӕ алыхуызон къордты архайгӕйӕ сӕ курдиат ӕргом кӕна. Бакастыстӕм сюжет Алан, ӕмӕ фӕнды ма фӕрсы фыццагдӕр ахӕм фарста. Президент куы фӕзыдта ӕмӕ куы загъта, Алан хъуамӕ та арвитон Знауыры районы, цӕмӕй йӕ сӕргълӕууӕг слӕууай, уӕд сфип банкъардтай. Уӕд ын сбанкъардтон мӕ загътон, кӕд был бауӕндыдтӕ, мӕ морвызтӕ дӕ зын нӕ фӕхудинаг кӕнджан. Фыццагдӕр сымах, стӕй дӕр Усы районы райгуырдтӕн, Усы районы схъомыл дӕн. Мӕ джабон мӕ бон суйы. Ӕви адӕмӕн дӕр сараздзӕн, мӕ мыл чи бауӕндыди, уымӕн йӕ уӕнгдзинад дӕр нӕ фӕмӕнг кӕндзӕн. Мӕ куы ӕрбацыдтӕ дӕ ног куыстуатмӕ, нӕ, уӕд ӕй куыдӕй ӕрбаййӕфтай ӕмӕ цӕмӕй баййӕфтай дӕ куыст? Куы ӕрбацыдтӕн, уӕд фӕрӕзтӕ уыйас нал уыди. Се фӕндӕгтӕн дӕттӕн. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ бон уыди. Уымӕ гӕсгӕ, нӕ фӕрӕзтӕм гӕсгӕ нын бантысти Хуыцауы фӕрсы джах саразын. Ӕмӕ дӕхимӕ гӕсгӕ астӕккӕ фыццагдӕр цы хъӕуы аразын районы? Фыццагдӕр адӕм тыхсынц, хотынц мӕм. Ӕви мӕ цӕмӕй фӕндӕгтӕ дӕтты хъӕуты уа. Фӕндӕгтӕ астӕккӕ алаз аразынц. Материал исыч доны былтӕй. Ме саразын байдӕн сентябрь-октябрь юнце фӕкусынч, фӕрӕзтӕ бахорз Гоганстей та нӕгӕг миттӕг ӕвдатӕг куӕдта иназмӕ нӕгеусы бынӕттӕ фехалынч. Нӕгӕй тарахисӕн кӕнынч фӕрӕзтӕ. Мӕ ази азмӕ уж фӕрӕзтӕ афтӕ хорз кӕнынч. Мӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ абон кӕд 15 километр хъуамӕ ссӕуа фӕндаг арӕзт, мӕ 5 километр уж фӕрӕзтӕй асфальт сӕвджын арӕзт, уӕд ӕз хъуыды кӕнын фыццагдӕр ӕуыл, ма асфальт сырӕза, мӕ ртазмӕ уыцы фӕндагӕн йӕ проблема скъуыддзаг ссӕвджын. Сыппӕрӕм азы мидӕг уыцы фӕрӕзтӕ сдих кӕнын уыдон нӕ бон у, мӕ сӕ ӕндӕр хъуыддӕгтыл уже хорз кӕнӕм. Кӕнӕ гал аз уже иу аз нӕу, дӕс азтӕ растыст. Мӕ сӕ куыд уынӕм, мӕн астӕккӕ хъӕуӕй хъӕумӕ нӕ успевот кӕнӕм фӕндӕгтӕ аразын. Ӕмӕ ирон фехалынч, те та сау саразӕм, те та иннӕ фехалынч мафтӕ. Ӕмӕ фӕндӕгтимӕ арӕзт ӕрцыдысты хидтӕ кӕнӕ исты? Хид арӕзт ӕрцыди, цалынмӕ ӕз не лӕудтӕн, уӕдмӕ Цънелис. Фӕндаг арӕзт ӕрцыди мӕ рӕстӕджы Балтамӕ. Мӕ материал ласт ӕрцыди 600 километрӕй мӕ Къуайсайы Драбилгӕ. Мӕ нӕхстӕ здӕхтӕй асфальт сӕмӕ саразай фӕндӕгтӕ, уӕд дӕ хъуыды куыд райстой хицауады? Хицауадӕн ацы хъуыды сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, споддержать мӕ кодтой. Мӕ ӕцӕгӕн ӕвзӕр хъуыдымӕ ссӕуджыстӕм, цӕмӕй алаздӕр хъӕутӕн асфальт аразӕм нӕ бон нӕ фӕрӕзтӕ кӕй уынгысты. Фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр уыдысты? Фӕрӕзтӕ ницы фӕивта. Ис фӕивта бынтондӕр, нӕ? Ис фӕивта фӕрӕзтӕ, фарон куыд уыдысты, ссӕдз афтӕ. Знауыр районы бюджет йӕхицӕн ис ӕви нӕ? Знауыр районӕн бюджети кӕсы мӕй у 10 000. 10 000? 10 000. Ма 10 000-ӕй цы хъуамӕ саразат? 10 000-ӕй цы хъуамӕ саразӕм, мӕ цӕ фӕтымбыл кӕнын байдайын нӕхъӕн азы мидӕг, сте азы кӕрон. Ну, азы кӕрон дӕр куыд кӕддӕр чидӕр бахатджыни, тыхст адӕми, сугты тыххӕй дӕр нӕм заявленитӕ бирӕ уыди. Нӕ президент Алан Эдуардовичӕн ноджыдӕр бузныг журын. Нӕ фӕрӕзтӕ сӕвдыстумӕ нӕм ноджы фӕкасти ӕмӕ фылдӕр заявленитӕ фарон 20 фылдӕр заявленитӕ сотвечат кодтам. Фарон кӕмӕн нӕ баластой, ашы фӕфылдӕр кодтам, тыхст адӕм чи уыдысты, уыдонӕн. Уыцы категоримӕ кӕсджытӕ хауы пенсионертӕ ноджы? Уыцы категоримӕ абон ус адӕм хауынч, кӕсы адӕм тыхсынч, хӕжар иунӕг ӕссӕры, фӕкӕсӕг ӕм ничи, инвалид у. Мӕ ма ноджы нӕ сельсоветы ххуысӕй инцӕ мах у хӕжарӕй хӕжармӕ нӕ зонӕм, фӕлӕ нӕм заявкӕтӕ ӕрбадӕттынц сельсовет. Мах сӕ рассматривать кӕнӕм. Уымӕ гӕсгӕ стӕй заявление отвечать кӕнӕм. Уый сугты хабар афтӕ у. Мама фӕндӕгты хабар иннӕ хъӕутӕм остӕккӕ кӕм ӕвзӕртӕ фӕндӕгтӕ сты? Фӕндӕгтӕ. Цӕмӕй йӕ фехъусой, кӕцы фӕндӕгтӕ араздзыстут ацы Фӕндӕгтӕ остӕккӕ Балтайттӕмӕ, Знауырӕй Балтайттӕмӕ фӕндӕгтӕ мӕ Знауырӕй Уконайы онг йедтӕ фӕндӕгтӕ остӕккӕ арӕзт никуырдӕм не сты. Кӕмӕй кӕс фӕндагӕй байдайджыстут? Ну, кӕс фӕндагӕй уый размӕ ма сарӕзтам Терегоны дӕр фӕндӕгтӕ, фӕлӕ уыдон сты чыбыр фӕндӕгтӕ хъӕуты мидӕг. Мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ, мӕ мӕнӕ нымок ӕвдатӕ уыджени. Фӕндӕгтӕ ноджы фехӕлдысты, стӕй сыл азилдысты. Сельсоветтӕ мӕ сӕ ӕрбахӕссысты сӕ пълӕнттӕ, кӕд уын мах рассматривать кӕнистӕм, уымӕ гӕсгӕ сӕ хъӕумӕ тынгдӕр тыхсын адӕм. Сӕ фӕндаг ӕвзӕрдӕр, уымӕ гӕсгӕ сӕ райдайджыстӕм аразын. Цънелисырдӕм фӕндаг мӕхуыдтӕг федтон. Метехырдӕм дӕр тынг ӕвзӕр у. Терегуаны зӕгъинӕ, уӕллаг зӕгъинӕмӕ тынг ӕвзӕр у. Вахтанӕй дӕр афтӕ куы зӕгъӕм, ерын мӕ районы ӕз хъӕуты нӕхицӕн кӕнджӕн, иу хъӕуы мын куыд у, иу район куыд иннӕ районты дӕр. Районы хицӕн Кӕд иу районмӕ сарӕзтон фӕндаг иу 5 километр, 4 километр, уӕд иннӕ районмӕ дӕр хъуамӕ ихуызон ӕркастон. Кӕнӕ иу районмӕ нӕ тыхтӕ куы радтам, уӕд иннӕ районтӕ зайджысты мӕ мах иннӕ районтӕ сӕмӕ хицӕн кӕнын. Уый тыххӕй афтӕ низ плӕнттӕ кӕдон шоферсы хъуамӕ адӕмӕн. Фӕндӕгты тыххӕй журӕм мӕнӕ уагътам абон ӕрбацыдысты хатджытӕ, кӕд загътой афтӕ фыццаг уал стыр бузныг загътой уӕ куысты тыххӕй, фӕлӕ сте загътой афтӕ ма касты сыхмӕ фӕндаг тынг ӕвзӕр, ма ма проблема снысан кодтой, нӕ уӕлмӕрдты фӕндаг нӕй, дам ахӕм зиан дам ныр куы нӕ дам хӕм фӕфыдӕбон кӕнӕм, цӕмӕй дам зиан бавӕрӕм. Къӕвдабон дӕр дам ницы техника. Мӕ сӕ тынг фӕнды, цӕмӕй фехъусат уыцы хабар, уымӕн ӕмӕ сӕрджытӕ ис дӕсмӕ хӕдзары фылдӕр, мӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы хабармӕ хъус ӕрдарат уыдоны дӕр. Ис нӕм коллективный заявление. Мӕнӕ нымон нӕ фӕрӕзтӕ дӕр нӕ рахицӕн кодтой. Абон нӕм 2 бон размӕ нӕм Балтайӕ бахатыдысты кӕсы рынчын сылгоймаги хӕжар. Мӕм те машина нӕ хизы. Скъолицӕм куы хъӕуы, цӕн ссӕвджы. Буквально Знон абон уш фӕндагмӕ нымон нӕ фӕрӕзтӕ нӕ рахизӕн кодтой, фӕлӕ нӕхуыдтӕг уӕддӕр соляркӕтӕ кусджытӕ иулӕртӕ сорганизовать кодтам, шӕмӕй уш адӕмӕн буквально за 2-3 дня хъуамӕ сӕ фӕндаг сырӕза. Поручение сӕ радтой. Рухсы хабар уӕм куыд у? Рухсы хабар хъӕутӕн напряжение нӕ фаг кӕны. Асиазджы фарон дӕр ма асиаз дӕр сет кодтам, трансформатортӕ сӕвӕрдтам Ожурайы. Трансформатортӕ сӕвӕрдтам, ноджы трансформатор сӕвӕрдтам Терегоны Жагъинӕ, Уӕллаг Жагъинӕ. Уыдонӕн дӕр сӕ напряжение тынг ӕрхаудта. Сӕ стиранитӕ нӕ куыстой, сӕ чъайматортӕ нӕ куыстой, мӕ тынг тыхстысты напряжение тыххӕй. Сӕ телевизортӕ дӕр даже нӕ куыстой. Уыдонӕн дӕр сӕ вопрос аскъуыддзаг. Исчи ноджы Шиндара, Знаур, уым дӕр афтӕ у уыцы проблемӕ джис. Уыцы фарста дӕр систон хицауады раз. Исчи ноджы хъӕутӕ кӕдонӕн сӕ хъаст ис, сӕм рухс тынг ӕвзӕр у. مثلا цускай-цускай шофершы скъуыддзаг кӕнгӕсты. Ez рухс ма рахос ма вахтана чимемер бош дидон жыртой рухс хабар тыххӕй дӕр ма цӕм растӕй загътай напряжение сӕм бынтондӕр нӕй. Сӕ телефонтӕ куыд бой кӕны мӕ куыд зарядка кӕны видео уш фототӕ там не вӕйм бойды. Ӕмӕ ма загътой сӕ рухсы столбатӕ кӕдон сты уыдон абон сум ныккӕлджысты иууылдӕр ӕмӕ сӕ бон уӕджы дӕр фыдбылыз дӕр ссӕуы. Ма цинк сӕ фӕндыдис ӕмӕ сӕ федтой кот ӕхӕдӕг дӕр ма сӕ бахастой кот планмӕ программӕмӕ. Ну, мах нӕ планмӕ рухсы хабӕрттӕ не сты. Мах мӕнӕн мӕ бон у непосредственно бахатын хицауадмӕ. Мӕ районы ис проблемӕ, мӕ фӕкӕсут ме саразӕм. Мӕнӕй шы зависит кӕны мӕ районӕй виджейс, вишканами, техниканами, уымӕ гӕсгӕ сӕ сыкъа махӕй вицӕ мах фӕкӕсыстӕм. Ин материалӕй мах ин столбатӕ нӕ балхӕнджыстӕм, пловут науадджыстӕм, уымӕ гӕсгӕ ныфс бавӕрдтой, уыцы хабӕрттӕ дӕр хъуамӕ хуыцау скъуыддзаг ӕрцӕуой. Уыцы ахӕм проблемӕ ма ис Цнелисы. Цнелис уым дӕр сын баныфс ӕвӕрдтам, уым дӕр хъуамӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа фарста. Ахӕм фарста ма ис ноджы азтӕккӕ тынг критический состояние Алибар хъӕу. Уым уже бӕлӕстӕ лысты калд. Цыдыстӕм, федтам сӕ. Нӕ электросеть хистӕр ныхас кодтам. Мадам в ближайшее время ждем, шамай уже проблема скъуыддзаг ӕрцӕуа. Ома асиаз фадат уыджени мӕ сӕ цӕмӕй саразой хабӕрттӕ иууылдӕр. Уыджени. Ошарам табира. Ма рахизӕм хъӕууон хӕдзарады хабӕрттӕм. Уӕ куыст куыд цӕуы хъӕууон хӕдзарады министрадимӕ? Хъӕууон хӕдзарады администраци йӕ бон ницы администрацийӕн цӕмӕй хъӕууон хӕдзарадӕн баххуыс кӕна. Махӕн нӕ фӕрӕзтӕ стыр давон дӕр ма загътам, 10 000 мӕйы мидӕг. Ма уыцы фӕрӕзтӕй мах хъӕууон хӕдзарадӕн ницы баххуыс кӕндзыстӕм. Нӕ бон у, مثلا уыдонмӕ дӕр техникӕйы сӕ хъӕуы фӕкӕсын, ицӕм фӕкӕсын. Бахатым мӕм байдонч, цӕмӕй сӕм трактортӕ барвитӕм. Махӕн жкх иу белорус кусы, ме арвыстон Балтайкоммӕ. Мӕ цы загътон сельсоветӕн, хӕдзарӕй-хӕдзармӕ сӕм алкӕмӕ дӕр бос у. Чидӕриддӕр тыхст у, мӕн фадат нӕй, цӕмӕй йӕ зӕхх бахуым кӕна, адӕмимӕ зонгӕ дӕ, иу лӕг сӕ зоныс. Фадат кӕмӕн нӕй, уымӕн ӕй лӕгъстӕ бахуым кӕнут, сфӕрӕзта нӕхимӕ дӕр и. Мӕ йӕ бон кӕмӕн у, уый та йӕхуыдтӕг афтӕ стыр ахӕм ӕргътӕ цы сӕвӕрдтам, кӕсыс, ӕмӕ мах соляркӕ балхӕнӕм техникӕйӕн дӕр кӕм цы фехӕлы, кӕм цы фехӕлы, мӕ гыццыл сӕмӕй нӕ техникӕ дӕр нӕ бон у аразын. Ма фермертимӕ куыст куыд цӕуы? Фермертимӕ нӕ куыст цӕуы, фембӕлдтытӕ нын ис. Кӕдон сӕ зӕххытӕ оформить нӕ уыдысты. Иууылдӕр ерын чиган иу 70-80% зӕххытӕ оформить ӕрцыдысты. Договор аразынч активно ну Ine хуызӕн ӕвӕццӕгӕн абон дӕр ма ныхас кодтон. Мӕ ӕвӕццӕгӕн иу ас иу дӕр сӕ зӕххытӕ оформитӕ сӕйдысты. Уый тыххӕй мӕ зӕххытӕ ластӕккӕ куыст ссӕуы. Адӕмӕн сӕ зӕрдӕ барухс и тыллӕгӕй. Урожай джахыр кодтой. Ӕвӕццӕгӕн иуылдӕр заинтересован исты ӕмӕ ас дӕр джах бакусой. Иуылдӕр сӕ зӕххытӕ оформит кӕнын, даже ма ахӕм лӕппутӕ джиз кӕдон быдыры схъӕди, фӕлӕ сӕ ныфс хӕссынч, сӕмӕ йӕ сыгъдӕг кӕной ме бакусой. Цы условитӕ сӕвӕрут сымах? Ну, условитӕ. Зӕхх райстой дарддӕр? Зӕхх райста дарддӕр мӕ мохӕн нӕ бон шу фӕкӕсы. Нӕ, йӕхӕдӕг сараздзӕни уым. Йӕхӕдӕг сыгъдӕгӕй кӕнджын, бахуымӕ кӕнджын, бойтауджынӕй. Ӕз сӕмӕ фӕрсын бирӕтӕ райсой, уыдон зӕххытӕ куыд фермертӕ, афтӕ куыд пайда кӕнын сӕмӕ зӕххы кӕной, фӕлӕ сын фунджоз дӕр ничӕмӕ февналынч. Уыдонимӕ та нын договортӕ арӕзти, договорты фысти, дуӕр тазмӕ дӕ зӕхх нӕ бакуыстӕттӕн автоматически дӕ зӕхх. Фӕстӕмӕ сӕуист. Фӕстӕмӕ сӕуист. Ма усе налогтӕ уӕддӕр фиды хисады бюджетмӕ, нӕ? Налогтӕ нӕм мӕнӕ буквально сырбосыдтӕн. Йӕ мӕнӕ абоньонг ӕвӕццӕгӕн кӕд аз хастой 200-300 тысячи, уӕд ын схызти миллион ахасти. Мӕ уыдон сӕнч мӕхимӕ мӕ бюджеты бадынч ӕви куыд? Нӕ бюджеты нӕ бадынч. Ардӕм горӕтмӕ сӕнч. Горӕтмӕ сӕнч иуылдӕр. Дӕхӕдӕг куыд хъуыды кӕныс, уыцы налогтӕ ма ноджы ӕндӕр налогтӕ кой ист иуылдӕр дӕхи бюджетмӕ, уӕд дӕн фадат фылдӕр уыджени? Конечно, фадат фылдӕр уыджени. Махмӕ нӕхимӕ суммӕтӕ куы ссӕуой. Вӕдджан техникӕ ӕлхӕнджыстӕм, анджы солярка ӕлхӕнджыстӕм, трактортӕ уылӕнӕм быдыртӕ схъӕди. Ӕвдон бакусыстӕм, шӕттӕ кӕм ясти кӕмӕндӕр арендӕйрат. Уже шӕттӕ быдыр у. Джени кӕмӕндӕр кусынӕй фӕнды, мӕ фадат нӕй. Фӕлӕ кусаг лӕппу. Махам адӕм джисмӕ кӕдунмӕ фӕкӕсыстӕм сыгъдӕгӕй кӕм зӕхрат. Техника балхӕдтай. Абон кӕд Минсельхозы техника нӕ успеват кӕнча, тӕжы дӕр единицатӕ. Нӕхимӕ дӕр куы. Уӕд уыдон дӕр мох дӕр мӕ гӕсгӕ уже фермертӕм дӕр нӕ бон уыджени фӕкӕсын. Уже бирӕ проблематӕ фермертӕн кӕдун можно уже дӕ къухтӕ коммунацӕн фӕкӕсой. Ма фермертӕ сӕ продукцию дӕр ласынч Знауыр районы иннӕ рискы Астӕккӕ Знауыр районы фермертӕ исчи мини фермертӕ кӕдон фос дарынч 30 голов, 40 голов. Мӕ уыдонӕн дӕр джижойӕн астӕккӕ проблема нӕ избит. Нӕ тыхсынч сӕ продукция сфӕкӕны нӕ тыхсынч. Исчи ноджы ахӕм проблематӕ кӕдон мӕнӕу кодтой, хор кодтой бирӕ. Уыцы проблемӕ дӕр ӕнӕстӕккӕ ӕхтӕг дӕр зонд куы ссӕуы, куыройс кусджыни. Федтой бон пробничы ауагътой, федтой рауагътой джа корми корм. Мӕ федтам мӕ джах кусы куырой. Ӕвӕццӕгӕн уымӕ гӕсгӕ нӕ фермертӕ дӕр сӕ мӕнӕутӕ хуртӕ уже хищодмӕ сдавод кӕнджысты, мӕ хищодтӕ уже адӕмы сӕ къух фӕраг кӕнджыни. Ӕппӕт ахсджиагдӕр хъуыддаг мӕмӕ гӕсгӕ алкӕцы хъӕу дӕр вӕййы доны хабар. Мӕ уыцы хабар ас мӕмӕ фӕтынгдӕр уыджени, мит не руарыди, ӕмӕ дӕ пълантӕ куыд уыджысты? Фарон дӕр нын тынг бирӕ проблемӕтӕ донимӕ. Адӕмы хъӕуы дон иуылдӕр иу бон сырӕзы. Ну, алкӕй дӕр ӕмбарын. Алкӕмӕ дӕр сау хӕзармӕ мидӕг. Алкӕмӕ дӕр хъуамӕ сау хӕзармӕ дон, алкӕй дӕр хъӕуы сӕмӕ йӕвӕнг сау дон. Ис нӕм водоканал кусджытӕ, кӕдон дзӕбӕх кусынц, кӕд уыйразмӕ дыууӕ-ӕртӕ хъӕуы рӕзти дӕтты, уӕд ссӕдз мӕнӕ ӕрдӕг азы мидӕг ссы кусын. Уымӕй дӕс хъӕуӕй цъусдӕр не ссыди арӕзт. Абон уымӕ цы зӕгъон, фыццагдӕр Недлоты Знауыр ӕрбаст у. Мӕ дыууӕ сыхы мидӕг дон ауагътам буквально дыууӕ къуыримӕ. Уымӕ ноджы Ожурайы дӕр суадоныл тыхстысты мӕ бахатыдысты сарӕзтамӕ. Тебуты хъӕмӕнӕ где-то октября, октябрьмӕ. Уыдонмӕ дӕр дӕллаг хъӕу кӕсы, уымӕн Тебутӕн донӕн асырге фарс, уыдон дӕр доныл тыхстысты, уыдонӕн дӕр сӕ хабар скодтам. Сивлеты дӕр дон сӕм ссыди хъӕумӕ. Мӕ шлангов тауагъд уыдис, ӕмӕ уыцы подиумы нӕ фӕрӕзта. Мӕ где-то 800 метр аппӕрстам. Еугурны фӕцъустӕ кодтам, ӕндӕр дон сарӕзтам. Офтӕджы Терегоны дӕр частично видӕр куыд Терегон тынг тыхсы доны. Шалдар озы мидӕг уыдонӕн дӕр ӕртӕ бынаты сарӕзтам дӕттӕ, кӕд уын уже 15 хӕзар хос кӕнынчы. Ошиоста прентекодесте Ошиоз дӕр нӕм заявление-тӕ ис доны тыххӕй. Шитӕ столы хъӕуы дӕр нӕм и. Мӕнӕн нӕ фӕрӕзтӕ куыд сты, уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн дӕр доны хабӕрттӕ сараздзысты. Ис нӕм материал нымадӕр, зӕрондӕй баззади. Фӕрӕзтӕ нӕ рахицӕн кӕндзысты техниконӕн. Хсӕвы фӕрсӕ исправный сты, гыццыл сӕм сӕлхӕтӕ ӕркӕсынтӕ хъӕуы. Зӕронд техникон статтӕ зонут, нӕуӕг зоны хӕлынмӕ зӕронд тем более уыдонмӕ дӕр хъусдард уыдзӕнис ӕмӕ дыууӕ трактор нӕуимӕ дыууӕ направление кусӕсты. Уымӕ гӕсгӕ нӕ ныфсимӕ иннӕ хъӕутӕм дӕр доны хабармӕ ӕркӕсдзысты. Кӕд ошчознават иннозаттар уыдысты хабӕрттӕ? Ну, ошчознам чирбахата. Чирбахата. Отчиган уыдонӕн иуылдӕр сӕ хабар сараздзысты. Исче Къорнисы хъӕуӕй фарон дӕр сын дон уагътам Арасидельни. Фалунӕй кӕронмӕ нӕ фӕрӕзтӕ нӕ баззади, ме афтӕ баззади. Ну, уӕддӕр Цъорбисы сӕнӕттӕр рашыди уышы дон. Къорнисӕн та ссӕдз афтӕ саразӕм уышы дон, ӕмӕ йӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм Къорнисы адӕмы дӕр. Сӕм уыдон дӕр доны проблемӕ уыдзӕн гыццыл фенчондӕр. Ӕвзудон дон куы росӕм бойда, ӕддӕмӕ нӕ хъӕуы, сӕчъоты иуылдӕр алкӕмӕн дӕр дӕттӕм бойда. Уыдон уый дӕр у тынг ӕххуыс. Чеган уышы форста дӕр скъуыдджогыр шевджини. Медицина хабарата куыд стам Знауыр районы. Ӕрдӕбон скори машинӕты хӕзырдтай, ма исӕм уышы фӕрӕзтӕ сӕмӕ цӕдарат. На скори кусджытӕ шофӕрсы кусынц дзӕбӕх, визовтӕм ссӕуынц. Ноджы къост ничи кӕны адӕмӕй. Сӕ тагъды ххуысы машинӕтӕ? Сӕ тагъды ххуысӕй. Сӕ ФОП-ты абон проблемӕ ис. Абон дӕр ма ныхас кодтам ӕз фарстайыл. Мӕ ФОП-тӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусынц. Ныхас нӕм уыдис, мӕтчыгӕн ближайшее время видӕр хъуымӕскъуыдджоконд ссӕуы, цӕмӕй хъӕуты адӕмты куы тыхсой, хотя бы давление сбара, хотя бы суджи аразын куы хъӕуӕд нормӕ ма ссӕуа, фӕлӕ охсӕ-охсмӕ бассӕуа. Ма йӕ проблема сӕ мидӕги нӕй сӕм хостӕ ӕви сӕ кусджытӕ нӕй? Йӕ проблемӕйы мидӕги мӕ кусджытӕ дӕр сӕрӕн чусы хъӕуы. Мӕ сӕм проверка куы ссӕуы, уӕд зӕгъӕн мӕнӕ суджи аразын ма сыдтӕн. Бынаты нӕ вӕййынц? Бынаты нӕ вӕййы. Меньше къуымӕ зӕгъай, суджи аразын ма зыди мӕ тӕккӕ ӕрбасӕвджи фӕстӕ. Ме ннӕ хонӕзӕджы чумма кӕмӕн сарӕзтой суджи финӕмӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕм хъусдард уый та у сельсоветы хӕс. Мӕнӕ сын загътон, цыдтӕн уыдженджы проверкӕтӕ, абон дӕр ма сӕ бафӕдзӕхстон. Ссӕуджыстӕм-иу хъӕуы фембӕлдтӕ дӕр ис, ноджыдӕр уыджен ис, сӕмӕ сын непосредственно сӕхицӕй дӕр хъусӕм сӕ проблемӕтӕ. Афтӕ нӕ сельсовет ӕрхаста хъӕуы проблемӕтӕ, фӕлӕ адӕмӕй дӕр сӕ хъуамӕ хъусын. Ссыдтӕн мӕ фаптӕй хгӕд кӕсы дӕр уымӕ сельсовет нӕ разырдта. Уже сельсоветӕн загътон, дӕ бон нӕ кусынмӕ дӕ куыст ныуас. Дӕ дӕ бон ам адӕмӕн хъӕуы адӕмы тыххӕй. Мӕ ам хъусдард цӕуы кӕрӕдзимӕ. Цыма хъуамӕ уыдонмӕ кӕса, ды та хъуамӕ адӕммӕ кӕса. Ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй. Кӕрӕдзийыл баст сты. Шо фӕрсӕдджыгӕн кӕрӕдзи бамбӕрстам, ӕмӕ уыцы вопростӕ скъуыдджаг хъуамӕ. Школаты хабӕрттӕ никуыд сты? Алцӕмӕй дӕр сты ифтонг. Школаты хабӕрттӕ сты тынг уӕззау. Уый школа? Кӕсы школамӕ, Балтай школа дӕр. Алан, астӕккӕнӕм звонок, ӕмӕ байхъусӕм. Хорошо. Табуафси. Хъусӕм, уе хорз. Салам. Тел... Хъусӕм. Бузныг ныхӕстӕ нӕ фӕндыд нӕ районы сӕргълӕууӕгӕн зӕгъын, доны тыххӕй нӕм ӕркасти, баххуыс нын кодта. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ма нын гыццыл нӕ фӕндӕгтӕм ӕркӕсой ӕмӕ нын баххуыс кӕнут. Бузныг, фарста фехъуыстам. Ӕцӕгӕн дӕр муш фарста уыди. Мӕ кӕд ахӕм хъарм ныхӕстӕ загъта, ӕцӕг сӕ фӕндаг дӕр чигӕн фӕхуыздӕр кӕнджытӕм ныхасдӕрджынӕй. Скъоламӕ раздӕхӕ фӕстӕмӕ? Скъолайы тыххӕй дӕр мӕ фӕнды зӕгъын. Скъола ти проблематӕ. Балтай скъолайӕн спортзал нӕй. Скъолайы спортзал нӕй, ну, ахуыр хорз у, иуылдӕр адӕм ахуыр нӕ расӕнч, фӕлӕ здоровье шавы спортзалӕй сывӕллӕттӕ. Чодер. Сывӕллон хъӕуты куы нӕ сахуыра, уым буртийӕ хъазын, волейболӕй хъазын, баскетболӕй, футболӕй, уӕд уже стыр горӕттӕм куы бахауа, куы рахиза, кӕмдӕр институтмӕ куы споступат кӕна, ӕд дӕр и спортзалтӕ. Ме куы бафӕрсой, кӕсӕстут, кӕсхъӕвӕрсыдыстут, школатӕрсыдыстут, уӕд уыдон представить кӕнынц нӕ ирыстут. Машамӕй уыцы проблемӕтӕ ма уый тыххӕй нӕ спорт, нӕ скъолатӕм хъӕуы кӕсын. Сахуыргӕнджытӕ дӕр, физкультурӕйы ахуыргӕнджытӕ дӕр чи сты, уыдон дӕр хъӕуы фенын, куыд кусынц нӕ сывӕллӕттимӕ. Мӕджы спортзалтӕ кӕмӕн нӕй, уымӕн та хъуамӕ нӕхи сӕвӕдимӕ имӕ бахатчыстӕм сӕ. Сын хъуамӕ уыцы вопростӕ цъусгай-цъусгай скъуыддзаг кӕнӕм. Тӕккӕ та раздӕхчыстӕм звонок та нӕм и. Табуафси. Алло, хъусӕм, хъусӕм. Салам. Бирӕтӕ хорз. Бузныг, фехъуыстам мӕ фарста. Ну, йӕ сӕрӕбу бирӕт, йӕ ном йӕ микког нӕ загъта, фӕлӕ йын дӕр йӕ фарстайы тыххӕй тӕккӕ жуапп скӕндзысты. Зӕгъин, районы стыр. Ин ныхасдӕрджынӕй ноджыдӕр ма журын ӕркастӕм уыджыни доны тыххӕй, зӕгъинӕй дӕр, увахтанӕй дӕр, къорницы дӕр нӕ цӕхицӕн кӕнын хъӕуд. Алкӕцы районмӕ дӕр уыджыни, фӕлӕ сын журын ёфтӕ. Главный дон кӕсӕй раожы. Уиджыват. Иннӕ ӕз проблемӕ нӕ нымайын. Проблемӕ байдайы мидӕг. Орчынеты хъӕуы. Иуырдӕм дӕр сӕрвыстон трактор, и форсмӕ, и куммӕ. Ме иннӕ куммӕ дӕр сӕрвыстон трактор. Нӕ хъӕн бун нӕ зӕджы, фӕлӕ дӕр трактор кӕдӕм сӕ зӕрдӕ хсайдта хъӕуы дӕмӕн. Уым джы ракъахтой. Мӕджы нӕдӕр иургӕ зынди дон, нӕдӕр энерги. Барынцӕ хатынчмӕ. Фӕлӕ ахӕм проблемӕтӕ афтӕ скъуыддзаг кӕнӕн есть. Дунджы куы нӕ уӕд сараздзӕн. Звонок нӕм ис. Хъусӕм. Изӕртӕ хорз. Табуафси, уый тыххӕй бадӕмӕм. Уый кӕсы хъӕуӕй стут? Уӕллагдонӕй. Бузныг. Бузныг. Мӕнӕ рдӕболохтонӕй кой дӕр кодтон, дӕр сӕвӕд мӕрдмӕ тынг хатын сӕмӕй сын фӕндаг баххуыс кӕнат саразын рдӕм. Ӕвӕццӕгӕн, сельсоветтӕ дӕр хъусынц сӕ районӕй звоноктӕй, проблемӕтӕй. Дополнительно ноджы мӕнӕ цы плантӕ нӕм ӕрбахастой, уыдонмӕ. Ошо планта дӕр чинаш хъуыддӕгтӕ дӕр бомбол кӕнджытӕ ӕмӕ уышы фарста дӕр аскъуыддзаг кӕнджытӕ. Знауырӕн йӕхи скъола куы суӕвӕри? Знауырӕн йӕхи скъола йӕ питаны ӕрдӕг азӕй фылдӕр нӕ уыди. Сывӕллӕттӕ ӕрдӕг аз скъолайы кӕсын нӕ хордтой. Уавӕртӕ сын нӕ уыди? Уавӕртӕ дӕр, куыд зӕгъон, уавӕртӕ дӕр сӕ кухня гыццыл у. Фӕлӕ сын уӕддӕр повары проблемӕ уыди. Ӕхсӕвы фӕрсы аскъуыддзаг кодтам уыцы фарста дӕр. Мӕ плӕнтты мидӕг уыди, мӕнӕн газеттӕ дӕр фыстой, ӕмӕ Знауыры скъола сарӕзтаиккой ног скъола, инвестпрограммӕ хъуамӕ бахастаиккой. Исты бонусӕвӕрдта хицауад? Инвестпрограммӕйы тыххӕй скъола. Инвестпрограммӕйы хаст ӕрцыдис мастер корпус. Мастер корпус. 18 квартирный. Ӕрмӕст ӕдджынӕй схуыйны скъоладжы хаст не рцыди, не? Скъоладжы хаст не рцыди. Знон дӕр ма ныхас кодтон Ронойы хистӕримӕ, Эльвира Ефимовнаимӕ. Мӕ йын загътон, вахтанӕй дӕр ис уыцы проблемӕ сывӕллӕттӕ кӕсын кӕм бахӕрой ӕви. Уым по факту мӕнӕ сын банымайут. Мӕ сметатӕм гӕсгӕ куы нымайын, уӕд вахтӕгӕй зонут, стыр суммӕтӕ расайынц. Мӕ по факту йӕ куы банымайы, уӕд нӕм кӕмдӕр фӕйнӕги кришӕн, кӕмдӕр жести асламмӕ балхӕнджыстӕм, кирпич дӕр афтӕ кусӕг нӕхимӕ изы къухы. Уымӕ гӕсгӕ афтӕ сын баныфсӕвӕрдтой, сӕмӕ уыцы фарста дӕр скъуыддзаг ӕрцӕуа. Знауыры дӕр скъолайы дӕр ма уырдӕм ма фӕнды раздӕхын. Ӕртӕ аз сӕ труды кабинет нӕ куыста. Ахуыргӕнӕг чи нӕ уыди? Ахуыргӕнӕг штатчы ис, фӕлӕ джы кабинет нӕ уыди. Мӕ йӕ куы базыдтон, уыцы проблемӕ ис нӕ Знауыры скъолайы, уӕд уыцы проблемӕ дӕр скъуыддзаг ӕрцыди. Абоны бонджы труды кабинет арӕзт ӕрцыди. Алы условиятӕ дӕр джы ис, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ахуыр кӕной. Мӕ ахуыргӕнӕг дӕр ис. Ныр ма джи проблемӕйы мидӕг мӕ косметический ремонт 2010 годӕй фӕстӕмӕ не ссыди. 2009 годӕй фӕстӕмӕ? 10 годӕй фӕстӕмӕ не ссыди? Не ссыди. Размӕ ныццыдтӕн ӕмӕ сӕ федтон иуылдӕр. Ин сывӕллӕттӕ сты, кӕм розеткӕ кӕнджысты, кӕм дуар фехалджысты, кӕм Горӕты скъолаты алы аз дӕр сӕ косметический партатӕ ӕвзӕр ӕвӕрысты, хотя бы там не 50 партат дӕр ӕссӕдз исты хуызӕтты баххуыс кӕнут. Уымӕ гӕсгӕ иннӕ скъолаты дӕр, Терегоны скъолайы дӕр проблемӕ уыдис, нӕ хъом кодта се скъола. Стыр фӕрӕзтӕджы хъуыди, нӕ президентмӕ бахатыдыстӕм, Ан Эдуардовичӕн ноджыдӕр стыр бузныг журӕм. Мӕнӕн уже проблема Терегоны скъолайы аскъуыддзаг кодта. Абон сывӕллӕттӕн сӕ спортзал дӕр нӕ хъом кодта, сӕ спортзал дӕр хъом кӕны, сӕ къоридортӕ дӕр хъом сты ӕмӕ сӕ фарс уыцы проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыди. Ис ма ноджы уым дӕр косметический куыстытӕ, сӕ спортзал дӕр сӕ къултӕ ракалдысты, сӕ кухняйы пъол дӕр, буфеты пъол дӕр кӕмдӕрты нытыдта. Мӕ афтӕ уымӕ гӕсгӕ алы скъола, Бехъбары скъолайы дӕр уыдтӕн, уым дӕр пъолы проблемӕтӕй, сӕ сӕ пъолтӕ аразинаг сты. Ну, афтӕ иуылдӕр цӕлхъ зылдтӕ мӕ сидӕйттӕг проблемӕтӕ ис иуылдӕр семӕ зонгӕ дӕн мӕ сӕ цъусгай-цъусгай араздзыстӕм. Нӕ бон куыд афтӕ. Ис ахӕм проблемӕ, цӕмӕй специалисттӕн нӕ фаг кӕны ӕмӕ скъолаты зӕгъат, ӕндӕр сферӕты мӕ сӕ куыд агурут уыцы специалисттӕ? Культурӕ хъахъхъӕнынӕн специалистты проблемӕ уыди. Ӕз куы базыдтӕн, уӕд фыццагдӕр фӕзындтон культурӕйы хистӕрмӕ. В общем, Марина Черменовна ноджыдӕр йӕ сӕрӕн бирӕт сӕ задачатӕ уыди йӕ разӕвӕрды, уыдон иуылдӕр Шафаршы устранять кодта. Уыдиджы сывӕллӕттӕн Загътон, непосредственно шыддӕриддӕр ца хъӕуы, ме рдги фарсы ххуыс, цӕмӕй махӕн нӕ сывӕллӕттӕ абон горӕты мидӕг фыццаг бынат кӕд нӕ дӕр, дыккаг бынат, фӕлӕ скорее всего архайдтам фыццаг бынатыл. Смотр джоди, смотры дӕр сӕхи джах равдыстой, зӕрдӕ сӕ барухси. Дарддӕр сӕ уӕхуыдтӕгӕй зонут, Уӕрӕсӕй фыццаг бынат ӕрхастой. Дарддӕр дӕр семӕ куы ссӕуы, цӕмӕй ноджы хуыздӕр хуыздӕр хъуаг сты, ноджы мӕ фӕнды, цӕмӕй ноджы хуыздӕр сӕхи вдисой. Хорз сты, фӕлӕ ноджы хуыздӕр. Фембӕлдыстут семӕ курсыдысты Уӕрӕсейы? Арги дӕр царвыстон. Сӕ родителтӕ дӕр немӕ уыдысты. Ноджыдӕр ма Зӕджыхъӕуы сӕ фӕдыл ацыдтӕн. Уым дӕр сӕм гыццыл внимание сарӕзтам, цалынмӕ дӕр поездмӕ сбадтысты, ацыдысты, уӕдмӕ сӕ хъусдард уыди. Фӕстӕмӕ куы рцыдысты, уӕддӕр сыл фембӕлдыстӕм не ртӕ кӕрдзынимӕ ирон ӕгъдау куыд вӕййы. Сӕрӕн бирӕ. Мӕ сыл фӕцин кодтам нӕ сывӕллӕттыл, сӕ родителтӕн сын ноджы бузныг загътон, сӕ ахуыргӕнджытӕн, молодой ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ кӕддон тынг-тынг хорз сывӕллӕттӕн кафт дӕр, дзырд дӕр мӕ, в общем, исты ноджы ма цӕй стыр бузныг. Ай тыххӕй. Дарддӕр кадровый проблемӕтӕ джи фӕндыр сӕгъдӕг нӕ районы мидӕг проблемӕ у. Афтӕмӕй ноджы фӕхуыдтам разный сфераты, цӕмӕй нӕм ссӕуой, фӕкӕсой, басамоной. Доли сӕгъдӕг фӕхуыдтам идӕнӕн ахуыргӕнӕг. Нӕ клуб кусасы тӕккӕ даже нынджы рӕстӕг дӕр нӕй дополнительноджы исты кружок бакӕнӕм, цӕмӕй дарддӕр сывӕллӕттимӕ куыссӕм. Уӕ клубы хъарм у? Нӕ клубы хъарм у. Ома гӕнӕн ис мӕ театр ныццӕма, спектакль равдиса? Свободно. То есть вот цӕмӕй ӕз дӕр зӕгъон модӕмӕ, цӕмӕй ныццӕуй сымахмӕ, бафӕлварой уым бакусын семӕ. Алы бон дӕр нӕм куыссӕм, алы бон дӕр. Ибон иутӕ кусын фӕнды сыгъдӕг имӕ, иннӕ бон долимӕ, иннӕ бон кафджытӕ, брейкданс. В общем, бирӕ кружоктӕ нӕм. Мӕ иу гыццыл афтӕ проблема уыди клубмӕ ссӕуын чысыл хъӕутӕй. Ӕрмӕстдӕр Знауыры центры. Нӕ, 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 сӕмӕ Знауыр алыварс хъӕутӕ иуылдӕр сӕ. Иуылдӕр ссӕуынц. Иуылдӕр сӕ. Мӕ афтӕ куы рабӕрӕг уа, ма кӕмдӕр цыдӕр хъӕуы гыццыл Знауырӕй дард кӕсы хъӕуы, ахӕм лозыноджы, ахӕм сывӕллон кӕсийӕн талант ис, уӕд куыд куыд ссӕудзӕни? Ууыл дӕр ныхас кодтам Балтайы комы, кӕд ма сӕм къуыри дыууӕ хатт уыдонмӕ дӕр ӕрвитӕм. Цӕмӕй уым сывӕллӕттимӕ куы ссӕуа, мӕджы талант кӕмӕй ус сывӕллӕттӕ равзарӕм ӕмӕ сӕ Знауырмӕ кӕнӕм. Мӕхуыдтӕг сӕ загътон, машинӕйы проблемӕ ӕз аскъуыддзаг кӕнджӕн, къуыри хатт уӕм байдӕнч, мӕ къуыри хатт кӕнджыстӕм Знауырмӕ мӕ фӕстӕмӕ. Афтӕ иннӕ хъӕутӕн дӕр сельсоветтимӕ, клубтимӕ куы ссӕуы, уыдонӕн дӕр загътон, сывӕллӕттимӕ кусут, мӕ базонут, йӕ бон зарын у, йӕ бон кафын у. Мӕ куы босӕттӕ кӕд уыдысты Знауырмӕ. Знауыры дӕр уже йӕхи хорз куы равдиса дарддӕр уже. Дӕмӕ гӕсгӕ сӕ цӕрын, цӕмӕй адӕм фӕстӕмӕ хъӕутӕм сӕуой, сӕрой ӕмӕ кусой. Цы фадӕттӕ сӕ хъӕуы? Фыццагдӕр сӕ хъӕуы условитӕ. Мӕстӕ дӕр кадровый бынӕттӕ тынг иннӕ ноджы сокращениетӕ сӕ. Ма сокращениетӕ сӕ фӕдыл сӕ? Ну, госслужбайӕн азы мидӕг ӕртӕ бынат хъӕуы сокращать кӕнын. Уый сокращениетӕ уый размӕ фыст ӕрцыдысты. Абон мах уже нӕ бон нал раивӕм, цӕмӕй афтӕ дарддӕр мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй хъӕутӕм адӕм рыздӕхой. Уый тыххӕй сывӕллӕттӕн дӕр хъӕуы условитӕ саразын, скъолаты, садикты, нӕ садиктӕ нӕ хъаст нӕ кӕнын, рзылдтӕн сыл иуылдӕр алы услови дӕр ис. Скъолаты дӕр хорз ахуыргӕнджытӕ и, ахуыр семӕ дзӕбӕх сӕ. Мӕнӕ тоже горӕтмӕ дӕр рысӕн байдӕнч, мӕ уым дӕр сӕхи джах равдисын байдӕнч. Кӕд фыццаг бынӕттӕ дӕр хӕссынч. Фӕлӕ сӕмӕй хъӕутӕм адӕм раздӕхой. И тыххӕй схъуыды кӕнын ӕви Ӕртӕккӕ звонокмӕ байхъусӕм, ме дарддӕр разурдзӕн. Табуафси. Салам. Салам. Мӕнӕ Орницы хъӕуӕй стӕм, сӕрмагонддӕр Чъешиагӕй. Доны проблема нӕм у тынг, тынг вазыгджын, тынг ӕвзӕр. Ӕмӕ фӕндаг. Мӕ мӕ фӕнды бахатын нӕ сӕргълӕууӕгмӕ, куы нӕм ӕрхъусдарид дон ӕмӕ фӕндаг, ну. Бузныг, фехъуыстам фарста. В общем, уыцы проблематӕ Уыдысты алозтӕ, уыдысты. Куыдӕй бамбӕрстон алы хъӕу дӕр сты. Алы хъӕу дӕр сты, уый. Мӕ сӕр кӕсын хъӕуы. Дӕ бон дӕр ма загътон, ӕцӕгӕн, кӕд сыл ссӕдз дӕр нӕ хӕссӕм, уӕддӕр джы нӕ бон суа, нӕ фӕрӕзтӕ нӕ куыд амоной, уымӕ гӕсгӕ цыл кусыстӕм. Има ис ма джохан проблема, кӕсы доны хабӕрттыл нӕдӕр марты райдауджы, нӕдӕр апрель, нӕдӕр май кусы. Уышы мӕйты сӕ дӕттӕ саразӕм. Уыдон август, сентябры фесӕфджысты. Уыйас шата фӕхорз кӕнджысты. Мӕ вагъды. Мӕ вагъды. Ӕмӕ джиавис мӕ сте август, сентябрь, октябрь куы райдайӕм кусын. Ӕдта дыууӕ-ӕртӕ мӕй идӕг уыйас ӕцӕгӕн не успевать Нӕ фӕтых уыдысты. Ну, уым разы бойда проблематӕ, кӕм техника фехӕлы, кӕм джы проблема разыны, кӕм шы проблема разыны. Мӕ тӕмӕй мӕ алкӕмӕн дӕр дун нӕ саразысты. Фӕлӕ нӕ бон куыд уа, ноджы ма дӕр журын. Ӕцӕгӕн, абон нӕм стӕй звоноктӕ уыди, уыдоныл куыстыр шӕуджыни, нӕхуыдтӕ дӕр сӕ босӕрдзтӕ бабӕрӕг кӕнджыстӕм. Кӕдджы дон исы, кӕсӕй рауазӕм. Цӕ фӕкӕсысты. Ну, мӕнӕ доны проблемӕйы тыххӕй мӕнӕ зӕгъын убиатӕй разырдтой, бузныг журинчы дон сӕм кӕй рауагътат, Балтайы бузныг журинчы фӕндагы тыххӕй, Уахтаны журинчы доны тыххӕй бузныг, фӕлӕ сӕм и проблема ис, дыууӕ хъӕуы иу хаймӕ иннӕ хай нӕ дих кӕнынч донмӕ, сӕм хылтӕ дӕр ссӕуы. Мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй сӕ фӕкӕсат, уыцы дон стӕр кӕнот цы режим саразат, кӕнот исты. Сӕхи сӕ бон нӕу базурын кӕрӕдзимӕ. Вахтана доны проблема. Ez зонын уыцы проблема сӕ мидӕги. Уыйразмӕ дон сарӕзт шлангтӕ ныппӕрстой, дон сарӕзтой, хъӕумӕ дон рауагътой. Мӕ Вахтана дыууӕ дих. Иу Сергей кому Засеты хъӕумӕ ма мӕ сӕ шлангтӕ давление куы башыди, уӕд шлангтӕ тонын райдыдтой. Хъӕуы адӕм ӕхсӕртӕмбыл кодтой. Нырма мӕ цӕсты хицауад уыйразмӕ Анатолий Ильичы рӕстӕджы фӕкастысты мӕ фӕстӕмӕ се хсӕртыл аздӕхтой, зӕй куыд бамбӕрстон, мӕ куыд фехъуыстон, афтӕ. Мӕ уыцы хъӕуӕн сӕ шлангты проблема скъуыддзаг ӕрцыди. Йӕ иннӕ фарсы хъӕу баззади, уым фӕстӕмӕ баззадис зӕронд шлангтӕ. Абон давление куы раттын байдайынц, сырӕзын байдайынц, сӕ уым Москвӕ, стӕй та иннӕ ран Москвӕ. Звонок та нӕм байхъусӕм. Табуафси. Табуафси. Хъусӕм. Алло. Хъусӕм, хъусӕм. Везер хорзат. Везер хорз. Гыццыл телевизор, телевизорӕй гыццыл фалдӕр ахизут. Ен табуафси. Машинӕйы куырой нӕ уыди, ныр цалдӕр азы. Йӕ бынат у тынг дзӕбӕх бынат. Мӕ цалдӕр азы тох кодтон ӕз мӕхӕдӕг, бирӕ зыдтон, стӕй ме сиахсы бахӕссын кодтон. Мӕнӕ загъта зын, фӕразӕй. Мӕн Алан уым тынг баххуыс кодта, арӕзта ӕви дӕр, уӕртӕ Тототы Усманимӕ. Мӕн тынг баххуыс кодта Алан скъуыддаг дӕр. Мӕ ма йын баххуыс кодта министр сельского хозяйства, чи у, уыцы лӕг дӕр. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ уыд, мӕнӕн уыцы бетон йеддӕм баласта ӕмӕ тынг райгонд дӕн ӕз Аланӕй Зӕрвысты бӕрцӕй. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Мӕ бафидауын кӕнӕн нӕй. Уагътон ӕй адӕм доны тыххӕй. Шлангтӕ калинаг сты иууылдӕр. Ивын сӕ. Нӕ георозинаг сты. Ащ аз уыцы проблема нӕ мӕнгӕлыстыр сӕвджи. Уымӕн наразгӕ нӕй. Кӕнӕ уыцы проблема уыджени мӕ никуы фӕвджени. Стема джиси, хъӕуы дӕр сӕхуыдтӕг куы нӕ базурой. Иу ссӕуы ерысырдӕм ӕрӕхгӕны, иннӕ ссӕуы иннӕрдӕм ӕрӕхгӕны, тебота ссӕуын сӕхирдӕм йӕ в общем, дон нӕ фаг кӕны. Фаг уый тыххӕй нӕ кӕны ӕмӕ сӕрд алчидӕр ауазын байдайы йӕ сахарадонмӕ. Нозыны кӕй хъӕуы мӕ нозыны дон нӕ вӕййы мӕ сахарадонмӕ та куыд уый дӕр уымӕн дӕр йӕ сахарадоны куы ничи ӕркӕна, уӕд уый дӕр хӕрам кӕны. Уый дӕр хъӕуы кӕд кӕвдон уӕд. Табуафси байхъусӕн тазвонок. Алло. Алло, хъусӕм. Алло. Хъусӕм. Визӕтӕ хорз. Фӕнды мӕ стыр бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын Алан Эдуардовичӕн, Алан Тамозовичӕн, хатыр. Зыналарӕй дон культурӕ нӕ сывӕллӕттӕ кӕй ӕрвыста Москвамӕ, кӕй нын баххуыс кодта, нӕ фарсмӕ кӕй балӕууыди, стыр бузныджы ныхӕстӕ кӕнын ныййарджыты номӕй. Алы хатт дӕр нӕ фарсмӕ лӕууы. Мӕ стыр бузныг зӕгъӕн, ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын ахӕм хъусдард махӕн никуы уыдис. Ӕмӕ сывӕллӕтты номӕй дӕр зӕгъын ноджы иу хатт ма стыр бузныг мӕ ныййарджыты номӕй дӕр. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Уӕ сӕрӕнбонтӕ дӕр бирӕ уӕд. Ӕмӕ дарддӕр дӕр фӕрнӕй кусут уӕ бынаты. Стыр бузныг уӕ тыххӕй. Стыр бузныг уӕ тыххӕй. Куыд кӕсын, афтӕмӕй мӕ куыд хъусын, афтӕмӕй хорз темтӕй байдыдтат уӕ куыст. Офӕсӕст. Сӕстӕй зӕгъын, фӕлӕ ӕз зӕгъын, афтӕмӕ ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ уымӕн мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, мӕнӕ осы звонок кӕй уыди, уымӕн мӕ сывӕллоны куы рӕвдауй, мӕ сывӕллонӕн куы саргъ кӕнай, уӕд уымӕн и зӕрдӕ баззайджын алы хатт дӕр уыцы хабар. Мӕн уый тыххӕй мӕхӕдӕг дӕр уыдзӕн бузныг уыцы сывӕллӕтты тыххӕй. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ ныхас нӕ фестӕм, куыд саразӕм, афтӕ мӕ хъӕутӕм фӕстӕмӕ рыздӕхой, кӕй фӕнды уырдӕм сӕрым ӕмӕ кусӕм уым уый. Уӕззау проблема уый тынг. Ӕхуыдтӕг дӕр ӕй зонут. Ам нӕма алчи ис. Мӕ фыццаг ныхас уӕм уый афтӕ. Абон уал нын чи ис? Нӕ хъӕбултӕй нӕ, ӕвдон уал бынаты сын условиятӕ саразӕм, куысты бынӕттӕ сын саразӕм. Сӕмӕй уал нӕм чи уыдон ныллӕууй. Мӕсти дарддӕр уже усы иннӕ проблема дӕр можно аскъуыддзаг кӕнын. Кӕнӕ абон проблема сӕ мидӕги. Ис нӕ пенсионный возраст, кӕдон госслужбӕ нестӕ, фӕлӕ нӕ бон нӕу мӕ уыдон пенси арвитӕм. Специалисттӕ сты? Ну, допустим, я сисӕм госслужбӕйы чи не сты, алкӕцы структура дӕр. Мӕ абон нӕ молодежь систы ӕвдон цъусгай бынат агурӕнч, кӕм хуыздӕр у сӕ сӕрдӕуын. Осӕуынч сӕ сӕрды тыхсты фӕндагыл агурӕнч. Кӕм хуыздӕр у мын Мӕ уже молодой лӕппу, девятнадцать школа куы садӕй куы рсӕуа, ахуырӕй куы рбассӕуа, мӕ бынат куы нӕ уӕд осӕвджени. Кӕд загъдау. Звонок маме. Алло. Алло, Кусава. Алло. Визерта хорз, визерта. Хъусӕм, хъусӕм. Мӕ бехъмарӕй дӕн мӕ мӕ фӕнды бехъмарӕй Хъорнисмӕ фӕндаг уыди асфальт. Йӕ алыварс фӕндагмӕ хӕрзввахс ис бирӕ цӕрджытӕ. Асфальт Бахуым кодтой иу цалдӕр азы размӕ, ӕмӕ йӕ скалдтой ӕмӕ суӕгъди, мӕ сӕрджытӕ рыгӕй нал фӕразынц. Алло, бамбӕрстам дын дӕ фарста. Ӕмӕ асфальт ӕрцӕуа, кӕд кӕрӕй-кӕронмӕ тыхджын зын у, иу километрмӕ рдӕг сдӕрун дӕр нӕу. Бузныг. Хӕдзӕртты цур уӕддӕр саразын хъӕуы иу километр. Иу уыцы фарста. Иннӕ та ма ахӕм, ахӕм районы сӕргълӕуджытӕн бирӕ куысты кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ хъӕусоветты мӕ иу хатт хатъабе иу сахат кӕнӕ иу ӕрдӕг сахат куы исиккой адӕмы, уӕд-иу сӕ хабӕрттӕ разуриккой ӕмӕ уыдон дӕр проблемӕты зониккой адӕмы уавӕрты. Мӕ сӕрджытӕн дӕр ӕнцондӕр уаид сӕ проблемӕтӕ хистӕрты раз рывӕрынӕн. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Уымӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг фарста уыди. Уымӕн ӕмӕ кӕд хъӕуы сельсоветтӕ нӕ кусынц адӕмимӕ, уӕд уый сымахӕн ӕххуыс нӕу. Ашы фарстал фыццаг фарсталон жуапп скӕнджын. Дӕм дӕр ма загътон, сидӕ промежуток тарастар шевжест асфальтӕй хъӕутӕм. Афтӕ нӕ журы полностью хъӕутӕ иуылдӕр асфальт скӕнджыстӕ, фӕлӕ куыд загътон, афтӕ иу километр уыджы, 2 километр уыджыни, алы аз дӕр частично хъуымар ссӕуы. Ныхас ссӕуы хицауады раз иу фарста, мӕтчыгӕн хъуымафтӕ хуыцау фӕсарӕзтыс. Хорз ма зоны куыд иу мӕ мӕхӕдӕг дӕр хорницӕй дӕр мӕ не загътой, ныфсы фарста загътой, софтӕй ту мӕнӕ пайда кӕны, уый фӕндаг. Абон дӕр уыдтӕн, ӕм садикты проверка кодтой, скъолатӕм дӕр бацыдтӕн, скъоламӕ нӕ бацыдтӕн, фӕлӕ сельсоветмӕ ӕмӕ садикмӕ бацыдтӕн. Мӕ фӕнды зӕгъын, махӕн совещание куы байдайа районтимӕ, отделтимӕ. Уӕд фыццагдӕр сами активно хайад исы сельсоветтӕй Бехъмары, Цъорбис, Хъорнис, чистӕвс комбӕстӕ. Молодой чызг у. Мӕ йын афтӕ зын. Абон афтӕ бажурӕм ӕмӕ ды ма. Жужу кундухты, не? Ой, Жужу на кундухты. Яшера убират, абон дӕр даже 5 сахат, 6 сахат юн дӕр даже имӕрдыстӕм садикты. Фарста ма фӕстаг фарста исӕм абон. Табовси улдӕр шаме жох кӕнӕм ӕз дарддӕр ажуржыстӕм. Табовси. Везӕртӕ хорз. Алан Тавазовичӕн стыр бузныг зӕгъон, ӕз мӕнӕ Зюлетӕй, мӕнӕ доннӕм рагӕй нӕ уыди, мӕнӕ сарӕзта. Мӕ стыр бузныг Аланӕн. Бузныг, бузныг. Дарддӕр стыр бузныг. Ашера Мӕ ушы сылгой чызгӕй сылгоймагӕй рахъаст кӕнӕм. Мӕ гӕсгӕ раст нӕу. Раст алчидӕр кӕд уш комӕй стутӕнӕ, тынг алы хӕжармӕ дӕр йӕхуыдтӕг алкӕсы адӕймагимӕ дӕр непосредственно ныхас кӕны. Ӕз иннӕ сельсоветты дӕр куыд дзуров тӕнӕзӕджы нӕ иннӕтӕ нӕ кусын, фӕлӕ ай хуызӕн джиу дӕр нӕ кусы. Постоянно мӕ журы мӕнӕ нӕ комбӕстӕ уый хъӕуы, нӕ плафон нӕй, мӕнӕ тынг тынг алы бон дӕр ами мӕ звалуктӕ уымӕй, мӕнӕ нӕ район уый хъӕуы, мӕнӕ нӕ вишкар арвит, Ендӕр абон дӕр ныхас кодта, фоторелетӕ балхӕдтам, плафонтӕ нӕм ис, лампочкӕтӕ нӕм ис. Мӕ шӕмӕй абон ус чызгӕй стӕр зӕгъӕмӕ рунӕ кусы, уый уже раст нӕу. Ну, мӕ гӕсгӕ ветеран резохтовта юмиагӕй, ома кусиккой, уӕд сӕм сӕ фарстатӕ Юмиагӕй, шофашы кусӕм зивлеты комӕй дӕр, уый дӕр сылгоймаг у. Уымӕн дӕр йӕ сӕрӕмон бирӕт, уый дӕр дзӕбӕх. Нугузус хъӕуы адӕм ӕфтӕсты мӕ алкӕмӕн дӕр иуӕн хорз куы саразӕд гӕнинӕн хъыгдӕр ошӕмӕн сарӕзта йӕ хӕжар размӕ рухсӕмӕ рчогъд. Алкӕй хӕжар размӕ то рухс нӕ сӕвӕрджынӕ. Тоже самой афтӕ иннӕ хабӕрттӕ дӕр, фӕлӕ сӕ бон шу. Сельсовет, сельсоветы кой кӕнӕм, ӕз сисинӕн афтӕмӕ. Сельсовет мӕ куы ничи фӕкӕсу. Уӕд уымӕн азы мидӕг 20 000 рахизӕн кӕнын сӕ районӕн. 20 000 ӕмӕ стъӕф шамевргемӕ мӕ сӕ алы бон дӕр. Алы бон дӕр куыд къуыри хотсовешон ӕмӕ къуымӕрсӕ. То же самое мӕ дӕр хисадырги Фӕжурин фарста куыннӕ фӕкӕсӕг куыннӕ. Вот ez toz navra юлен исарочен. Мӕ жур ноджы дӕр Алан Эдуардовичӕн йӕ сӕрӕн бирӕт. Ez ын йӕ жинот никуы фӕхудинаг кӕнджӕн. Мӕ бон куыд у, афтӕ нымадӕр. Мӕ чи арвыст ӕрдӕбон дӕр мӕ загътон. Уымӕн мӕ разы сызадача ӕрӕвӕрдта районӕн хорз уа. Уыдон шофӕсивдӕр кӕнӕнимӕ цӕсгуытчок ссӕуын. Иннӕ та зӕджынӕн афтӕмӕ адӕймаг сӕрчырӕм утусы бынаты нӕ кусы. Фӕлӕ джы ӕз рӕстӕг кусын, ус рӕстӕгӕ мидӕг мӕ бон суи къуымӕ саразон, сӕмӕсти район адӕм хсӕнмӕ куы рахизон, куы нал кусон. Уӕд мын джы мочи ма зӕгъа, иу азӕн фӕбадтӕ, дыууӕ аз усран фӕбадтӕ мӕ дӕ районӕй сарӕзтай. Мӕнӕ сӕрдӕг азы бадыс, уым дӕ ахӕм никуы да ручка дар дистол факутте мӕ загътой загъд гешавге кен мӕ бон кусын нӕ офте цели. Ашада мӕ кусын мӕ бон нӕ. Куыстӕй нӕ тӕхсын, нӕ тӕрсын. Проблема джаймидӕгимӕ именно шӕуынч одам семӕ ныхас кӕныс. Даже мын мӕнӕн иттӕр нӕй приемный бунтӕ дӕр, мӕнӕ допустим или пятница или среда. Alle бун дӕр. Alle бун дӕр исын. Сӕрӕй куы лӕудтӕн даже уӕд мӕ миосодам шыдие. Мӕджы кусӕтӕ бофарстон Alle бун дӕр мӕм ӕфтауджени. Байда уӕм байда юмӕй дыууӕмӕй. Мадам стевже кӕддӕр дам дам къуыри чидӕр бошевджи. Ӕччеген офтавен бойда мӕ юмӕй дӕр дуне да обони гужи хсӕзмӕ юмӕ. Alle бун дӕр шӕнч. Alle бун дӕр шӕнч даже ӕччеген мӕ гусынч мен кусӕтӕ кӕдон зӕгъен чай саразын мӕ кӕрумӕ никуы боназын. Офтамӕ баззайм бойда. Витхе худина кӕнтти ӕмӕ чидӕр лӕвӕ. Мӕ ин бадум mideg чайноз медам итотти қалмакаса. Мазан хаст видер рашичен. Мазан стесте та джафарс маддар чидер яфастар боша. Ма бон ку дофтаце сафарс тотал жоb кенем мазан дортер дер чига сахобартас кучок. Алан мӕнӕ мадам ражыртан артыхтелин, акӕсы зӕгъдӕн стыр бузныг мӕнӕ шлӕппутӕ ссыдысты Украинамӕ. Мӕ хӕдоны кӕудумӕ кӕй фӕкаста хӕй тыххӕй мадам мӕ бузныг ныхастам зӕгъут Аланӕн. Ноджыдӕр уыцы лӕппутӕ мӕм фӕндыр уыцы хуысау хуысгӕнӕг уӕд. Кӕд сын ныччыдыстӕм ӕмӕ сӕм цыдӕр фӕкастыстӕм ӕмӕ ныхастам, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн ӕз уымӕ гӕсгӕ бынтон хӕрдмӕ нуӕзтӕй мӕнӕ дон, ну сами важный дӕр сын доны ныхас дӕр нӕй, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн сӕм куы ныччӕм ӕмӕ сӕ внимание куы саразӕм, уӕд сӕ босӕу энергия, тых, ӕмӕ сын уый тынг ӕххуыс у. Ӕз уый фӕхатыдтӕн, уый бынтон зӕгъӕм, руцы хӕрд нӕй мӕ хурмӕ гӕсгӕ мӕ сын ис, нӕй мӕ сын махсыны хъаста мӕ улӕстӕ минӕй. Фӕлӕ размӕ джоди лӕппутимӕ связимӕ журынчовты. Хъӕуон хӕзарады, мӕнӕ именно нӕ хъӕуон хӕрд, мӕнӕ църилитӕ, джонджоли, мед, офт. Мӕ бахаттӕн сельсоветтӕн сӕ сӕрӕн бирӕ ӕртӕ бонмӕ ӕхсӕз тонн груз ӕрсӕттӕ кодтой. Сӕ сӕрӕн бирӕ. Ӕртӕ бонмӕ сельсоветтӕн стыр бузныг Знауыры район адӕмӕн ноджыдӕр зӕгъын, мӕ фӕхӕццӕ посилкъатӕ дӕр нӕм уыди, кӕд уыцы сӕ ныййарджытӕ бирӕтӕ джи Знауыры районӕй, уым сты, мӕ сӕ ныййарджытӕ рарвыстой сумкъатӕ. Мӕ дзы загътон, ӕз сӕм семӕ мӕнӕ сдӕттӕг рарвыстат, уыдон сӕм именно сӕхимӕ фӕхӕццӕ уыдысты. Мӕ сӕм иуылдӕр бынатмӕ фӕхӕццӕ сты. Дӕ сӕрӕн бирӕ. Ноджыдӕр дарддӕр бакӕсдзыстӕм мӕ къуымӕ. Хуыцау зӕгъӕд мӕ рӕстӕгыл ма тусы хӕст фӕуӕд, фӕлӕ кӕд дарддӕр ӕфтӕдтӕн ноджы къуымӕ ӕххуыс кӕнӕм, хӕсджын стӕм ам нӕ хъӕбултӕ сты, не фсымӕртӕ сты. Иуылдӕр къуымӕ охтӕцынорге ныфс уӕм. Алан стыр бузныг хабун кӕй ӕрбацыдтӕ, кӕй аныхас кодтам, афтӕ алкӕцы проблемӕ дӕр мах нал зыдтам. Бирӕ бон баззади, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ фыццаг фембӕлд нӕу. Ӕмӕ иу фембӕлдыстӕм, азурдыстӕм ӕмӕ дын ӕнтысытӕ бӕт дӕ куысты, мӕ фыццаг дӕр та нӕ низ, мӕ амондджын. Иумиагӕй. Иумиагӕй. Мӕ чи дӕм касти, уыдонӕн дӕр зӕгъын стыр бузныг, мӕ хӕрзӕртӕ раут. Сӕ сӕрӕн бирӕтӕ уыд.